Diyos marinal daw po sa Indogabos, mga tugang niya mo kay Kristo. Ngunyan niya una kita sa ika-4 na Domingo ning taon. Idulo taman ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat kang pamilya Rodolfo del Rosario, Bunyag, pamilya Bunyag, Malu Bendisio, Augusto Bunaw, asin pamilya Matias. Pasasalamat para sa kumplianyo ni Lilian Lumbria, dulot ni Ining Lumbria. Complete healing in safety ni Arnold Bunyag, asin Arnold Corby Bunyag, dulot ni Sis Binang. Safe and good health of Rosalie Asense, Juliet Navarro, Janet Villafuerte, dulot kang Villafuerte family. For good health, guidance and safety ni Carmen Bunyag, Biel Marie Rodriguez, Cindy and Arnaldo II Bunyag, Maria Fidona and Jerome Rodriguez, dulot kan Bunyag family. Diyos no na pagtabang sa pagsadiri sa Lidong Hibago at sa Lugon, Pawili, dulot ni Nini del Rosario. Karahayan ning lawas, asin harayo sa katibeadan, ni Mayor Rolando Go, dulot ni Nini del Rosario. Good health asin total healing ni Leti Robredo and family, dulot kang Robredo family. For safety and good health of all employee of Provincial Assessor's Office, dulot kang Robredo family. Sa mabilis na karahayan ni lawas ni Julian Nicole Catalan, asin Bernardita Makiling, dulot ni Tita Labanta. For guidance and protection of Sheila Gurley and Drad Andrew, dulot ni Pat Morales. Para sa ligtas na pagbados ni Marian, asin gabos na bados, dulot kan pamilya Matias. Para sa espesyal na kahagadan ni Mel Ezekiel, asin Mel Gabriel Matias. Complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Sis Salvi Cabral and Te Bahamonde. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Rinaldo, Filipa, Antonia, Rodrigo, Cornelio, dulot ni Nene del Rosario. Para sa kalag ni Salvador, Rosalina, Esther, Cesar, Norberto, asin Juanito, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Doti Monte. Para sa kalag ni Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, asin Ernie, dulot kan Fornoles family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Malu Bendisio. Para sa kalag sa purgatorio, dulot ni Salvi Cabral, asin para sa kalag ni Sis Purit. Ang tema ngunya na Domingo iyo ang presensya kan Kristyanismo sa kinaban. Ang mga Kristiyano naghihinguhan na palakupon ang mensahe ni Jesus sa manlain-lain na lugar sa kinaban. Naglalakop ang mga ini ninhuli sa pagsaksi sa katotohanan na ang Kristyanismo iyo ang ginigikanan kan tunay na kaugmahan asin pagkasararo. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to ang awit sa pagpuon. Manalay makakaagaw, uling kauya sa samuyang tahaw. Taong manalay makakahanay, malamig sa imo, pinapuli. Mga magturugang sa saimo haron, patubod niya mo lugod magraro, ikaandam na
kami ako. Amanadai makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tao. Amanadai makakahalin, kung kami sa imo inapuli. Sa Santa Misang ini, sa kaibahan kan sa tuyang mga personal na intensyon, intensyon kan sa tuyang pamilya asin komunidad, ibalitaman si mga tawong pinangakuan tang ipamigbi. Sa ngarang ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at tulinongan, sa mga tao marangay ang buo. Inoong mika, rinurugyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Uli ka na ulamong pamurawayan, kagurangnan na Diyos, Ade langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan akibutong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan at kinaban, paheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan at kinaban, ako aansa mo pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan,
di ka sana ang turo, kahalang ka. Jesu Cristo, kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita, kagurangnan niyamong Diyos. Tabangi kami na mamuot sa imo, sa bilog ming puso, asin tukdoy kaming mamuot sa samuyang kapwa, siring sa pagkamuot mo sa muya. Inihinahagad mi huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niyamo, sa imong aki na kaiba mo hasinin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Aram ni Jeremias ang mga kadipisilan sa buhay kan sarong propeta. Aram niya na igwanin mga minakontra sa sarong propeta. Kaya habo niyang laugon ang buhay kaini. Alagad, bilang sa iyang pagsimbag sa pangapudan kang Diyos, inako niya ang katungdan kaini. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Kanal daw ni Hoseas, ang kagurang na nagtaram sa ko, nin siring kaini. Midbid ta ka na, bago ta ka hinaman sa tulak nin sa imong ina. Dunulot ta ka sa Diyos, bago ka namunda. Ginibot ta kang propeta para sa mga banwaan. Alagad, maghagkos ka, magtindog ka, asin sabihon mo sa inda, ang gabos na pinagbubuot ko sa imo. Di ka matakot sa inda, nagarubagang papabayaan ta ka sa atubang ninda. Huli tangon niya na aldaw, ginibot ta kang siring sa banwa na kinudal. Siring sa hariging lansang, asin kudal na tanso, laban sa bilog na kilaban. Laban sa mga hade asin mga prinsipe ni Huda. Laban sa iyang mga padi asin sa banwa. Lalabanan kaninda. Alagad, day kaninda madadaog. Hulita ako, yaon sa imo. Yaon sa pagligtas sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An sa imong kaligtasan sa kuyang pag-aawiton. An sa imong kaligtasan sa kuyang pag-aawiton. Sa imo kagurangnan ako minapaalaw. Hareman lugod ako pagsupuga. Ulit ay kamatanos, agawa ako. Hinanyuga asin ligtasan ako. An sa imong kaligtasan sa kuyang pag-aawiton. Ika ang gapo na paalawan ko. An pailihan na nagligtas ako. Ang sakong paglaom, asin kusog, yaon sa imo. O Diyos, agawa ako sa tampalasan na tao. An sa imong kaligtasan sa kuyang pag-aawiton. Yaon sa imo ang sa kuyang paglaom. Poon kan ako aki pa, kagurangnan. Yaon sa imo ang sa kuyang pagsarig. Poon kan ako nasa tulak nin sa kong ina. An sa imong kaligtasan sa kuyang pag-aawiton. Ipapahayag ko ang sa imong katanosan, sa araw-aldaw ang sa imong kaligtasan. O Diyos, tinukduan mo ako, puon kan ako aki pa, sa kong irorokyaw ang mga gibo mo nga ngalasan. An sa imong kaligtasan sa kuyang pag-aawiton. Ipinapasabot kan ikaduwang babasahon an manunungod kan pagkamuot. Inaapodan kita gabos na mabuhay nin may tunay na pagsaksi sa pagkamuot na iyo an madara sa tuya sa kaligtasan. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Hanapan nindo ang orog karahay ng mga balaod. Ngunyan, itutukdo ko sa indo, andalan na orog karahay. Magtaraman ako sa dila nin mga tao, asin mga angheles. Kung mayo ako nin pagkamuot, kabaing ako sa kampanang matiling,
o sa gimbal na matanog. Maghula man ako, maaraman ko man ang gabos ng mga misteryo, asin ang gabos ng kadunungan, bilog manan sa kong pagtubod, nasagkod mga bukid sa kong mapapabalyo. Kung mayo ako nin pagkamuot, day ako nin halaga. Pagbarangaon ko man ang gabos kong rugaring, asin ipakakan sa mga dukha, itao ko man ang sa kong hawak sa kalayo, kung mayo ako nin pagkamuot, day ako nin pakinabang. Ang pagkamuot matinios, ang pagkamuot mabuot, ang pagkamuot bakong maurihon, dai nagigibonin maraot, dai nagpapaabaw-abaw, dai naaara, dai hinahanap ang sadiri, bakong maanggoton, dai nag-iisip nin maraot, dai ikinakaugma ang karatan, kundi ang katotoohan. Ang gabos tinatagal, ang gabos linalaom, ang gabos tinitios, ang pagkamuot daing katapusan. Ang mga hula mahalian in halaga, ang mga dila dai na magtataram, ang kadunungan mapapara, ngunyan kulapos sa satuyang pagkamidbid, asin kulapos ang satuyang paghula, alagad kung umabot na ang katunayan, mahahali ang kakulapusan. Kan ako aki pa, siring sa aki ang sakong pagtaram, siring sa aki ang sakong pag-isip, siring sa aki ang sakong pakasabot. Alagad, kan ako dakula na, binayaan ko na ang gawi na sa aki. Ngunyan, nakakahiling kita siring sa malabog na salming. Alagad, ngapit mahilingan kitang hampangan. Ngunyan, nakakasabot kita hinkabtang sana. Alagad, ngapit, bilog na akong makakasabot, siring na ako nasasabutan. Ngunyan, nagdadanay ang pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Sa tulong ini, ang pinakadakula, iyoan pagkamuot. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Paladan ang
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susug kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaytong panahon si Jesus nagtaram sa mga yaon duman sa sinagoga. Ngunyan na aldaw ang kasuratan na ini, nautob siring sa saindong nadangob. Ang gabos na yaon sa sinagoga nagtaram nin marahay, dapit sa iya, asin nagngalas sa mga mahamis na tataramon na sinabi niya, naghapot sinda, bakong aki siya ni Jose? Bakong duwa-duwa, nagsabi si Jesus, masabi ka mo sa kuya, para bulungon mo ang sa imong sadiri. Siring man masabi ka mo, gibuha digdi sa imong banwa ang mga bagay na nadangugmi na ginibo mo duman sa Kapernaum. Alagad ang katunayan, sabi pa niya, daing propeta anina ako sa sadiri niyang banwa. Dakul na mga babaying balo sa Israel kan panahon ni Elias na ang mga langit na pinto sa laog nin 3 taon may kabanga, asin nagkaigwa nin makuring gutom sa ibabaw nin daga. Si Elias da isinugo sa kiisay man sa sainda, kundi sa sarong babaying balo duman sa Sarepta na harani sa Sidon. Siring man, dakul na mga dauton sa Israel kan panahon ni Propeta Eliseo, alagad mayo nin sisay man sa sainda na nalinigan, kundi sinaaman na taga Syria. Sa mga tataramo na ini, nagkaaranggot sinda na yaon duman sa sinagoga, nagtindog sinda asin si Jesus, ilinuwas sa banwa. Dinara sa alituktok kan bulod na natutugdukan kan sa indang banwa. Asin buot nindang ihulog siya sa ampas. Alagad si Jesus naglakaw sa tahaw ninda, asin naghali. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Buot ko pong puunanan sa kuyang humiliya sa paagi kan mga kahaputan na ini. Have you been rejected? Naranasan na ba nindong ma-reject o kaya paghabuan? Lalo na't si ginibo na nindo si gabos out of love and concern. Pero day pamanggiraray kamo, inako. Rineject na ba kamo kan mga taong ini-expect nindo na dapat sinda si mag-appreciate sa indo? Alagad, day ninda, ginibo. Asin, urog sa gabos, pinagtabuyan na ba kamo kan sa indong mga mahal sa buhay o kapamilya to the point na dinidisown na ninda kamo dahil sana sa sarong sala na naginibo nindo. Mga tugang, I do believe na kadaklan sa satuya, nakaranas na nin rejections sa buhay. And we cannot but suffer the effects of these rejections that happens to us. Asin, ang nakakadagdag pa sa kulog na ini, kan namamatian niya tong kulog, pagkatapos niya tong maranasan ang rejection sa buhay, iyon na, so inexpectang ma-appreciate sa satuya, iyulugod sa mga nagtaukay ni sa satuya. Mga tugang sa satong ibanghelyo ngunyan, nadangog niya to na daiminidbid si Jesus kan sa diri niyang mga kababayan o kaya sa diri niyang mga kahimanwa. Nagkaigwa siya ning homecoming kuta, pero ang pagkakaiba kang homecoming na ini, kita baga, kung igwa kitang alumni homecoming, kung ano-ano pang homecoming, usually, ang environment, ang ambience, maugma. Pero ining homecoming ni Jesus, pagpasiring niya sa iyang sadiring banwa, bakong maugma, kundi mamundo. Maka-frustrate. Tano, ninhulita, dai siya inako kan sa iyang mga kababayan. Ining mga kahimanwa niya, dai siya na-appreciate. They even want to discredit itong mga ginigibo niyang ngangalasan. Asin, ang maraot pa kay ni, they even use the family background of Jesus in order to degrade Him. Mga tugang, totoo man ang God, ang sabi kan sarong parasurat, that sometimes
in our relationship with one another, the greatest illusion ang inaapod niya tong over familiarity. Nadangog na po nindo yan? Ninhulita, sabi, over familiarity breeds contempt. Meaning to say, we have the tendency to fail in seeing the extraordinary in people we are too familiar with. As in, ang realidad pong ini nangyari sa buhay ni Jesus. Dai tinubudan si Jesus kan sa iyang mga kahimanwa, ninhulita, bistadong marahay ninda kung anong klasing pamilya ang ginikanan ni Jesus. Na si Jesus, hali sana sa pobreng pamilya na ang trabaho nga ni pagiging karpentero. In other words, the people in the hometown of Jesus belittled his family background. As a result, ang resulta po, they failed to recognize the identity of Jesus, na siya na itong Mesiyas, na siya na ang aki nin Diyos. Mga tugang, iniman-an mamundong realidad kung minsan sa panahon niya to ngunyan, na sa mga mata kantawong mapagusga o kaya mga inaapod niya tong mata pobre, nagiging basihan ang estado mo sa buhay o kaya katayuan mo sa buhay tanganing daika tubudan o kaya iitsapwera kasana. Alagad, sa katotohan po, para kay Jesus, bakong maraot ang maging pobre. It is never an evil thing. Bako pong maraot na maging simple sana ang buhay. In fact, pinatunayan niya ni Jesus sa iyang pagkabuhay. Kan nag-igdi po si Jesus sa kinaban, bako man siyang ipinangaki sa palasyo. Dahil man siya ipinangaki sa gintong kama. Jesus was born sa sabsaban sana. That is why Jesus does not reject poor people. Rather, they even love them so much. That is why He even identified Himself with them. Pinangaki siyang pobre, tanganing ipahiling sa satuya na namumutan niya lalong-lalo na ang mga pobre. Pero, dawa nga ni bakong maraot an pagiging pobre, ginibo man giraray ining basihan kan mga tawong yaon duman sa sinagoga sa Nazaret, tanganing pagdudahan ang kredibilidad ni Jesus. Even though na-witness man nila si mga karahayan, si mga milagrong na ginibo ni Jesus, alagad anong ginibo ninda? They were totally blinded by their biases. Kansa indang pagkainggit, as in ining inaapod niya tungon yan na crab mentality. So even though Jesus taught them with authority, di po ba, sabi kan mga nag-uobserba sa iya, si Jesus nagtutukdo na may otoridad. Kumpara sa ibang paratukdo kang panahon, si Jesus kakaiba. Inuhulita may power an sa iyang, ang tataramon po kayang authority, hali po yan sa Greek na autokritas. But sabihon, power. So he was speaking with power. Pero, dawa nga ni siya, nagtataram ning may kapangyarihan na, at the end of the day, ni-reject man giraray siya ninda. Taano? Habo ninda na si Jesus, aki sana, sarong aki sana ning karpintero, nalalampasan sinda, o kaya naaangatan sinda. Kaya ang pagkainggit talaga po, nagiging cause sa iyan, rason iyan, tanganing mahiling mo si bayayang igwa si iba, tapos magbulag-bulagan ka na biniyayaan naman nin Diyos. And then, dahil sa inggit nga ning ini, madagdagan pa si anggot kan mga tawong naanggot kay Jesus, gusto pa nindang gadanon si Jesus. In fact, kung nagdadangog po kamo kayo sa tuyang ebanghelyo mo niyan, gusto nindang ihulog si Jesus sa bangin, sa kaanggutan, as in pagkainggit ninda. Totoo man ang God mga tugang ang kasabihan, ang inggit ay nakakamatay.
Ulitin na daw niya to. Ang inggit ay nakakamatay. So yan ang nangyari kay Jesus. Sabi kan mga some biblical scholars, itong mga signs, miracles that Jesus did, ang purpose po kadto tanganing patubodon ni Jesus si mga tao na magtubod sa saiya. Si purpose po kadto is to elicit the faith from the people. Alagad ang nangyari, the other way around. Kabaliktaran sinangyari. Dawa siya nagigibo nin marahay, nin mga milagro, pagbulong, magpaluwas nin mga demonyo, nagtutukdo, nin marahay na bareta, pero ni-reject paman giraray siya ninda. Dai tinubudan. Mga tugang, I firmly believe that even during the time of Jesus, an pang chichismis, yaon na po. Bako lang po yan ngunyan, sinasabi ta sa Facebook, nahiling ta sa social media, marites, mariposa, maricon, kung ano-ano na yan. Kang panahon ni Jesus, igwa naman pong mga siring kayan, mga mapanirang puri sa Tagalog. Sa biktima po si Jesus kan mga siring nagimo-gibo. Asin makamundo ta mga tagalugar niya pa ang naggibo kayan sa saiya. And if we try to put ourselves in the shoes of Jesus, baka kita daita kayanon, baka kita madismaya o kaya madiscourage. Sa satong ibanghelyo niya mga tugang, nadamog niya to na si Jesus, a sort of parang nadismayaman siya, kaya nga ni, dahil siya naggibo ning kadakol na mga milagro, kasing karahayan sa sadiri niyang banwaan, sa sadiri niyang lugar. So, marahil, siring man kay Jesus, pwede man arog kaya ng attitude ta. When we receive rejections from other, baka we will also limit the good things that we will do to them. Bakong iyo, minsan, kung naggibo ka ng karahayan dati sa sarong tao, tapos daiyan niya na-appreciate, next time, kumbaga pag-iisipan mo na, parang kukontrolon mo na ang sa imong gigibuhon na karahayan sa sainda. For Jesus, bako man po ining totally maraot. Even him, ginibo niya iyan kan panahon niya. He did not do more miracles sa iyang sadiring lugar, tadaingan ni nagtutubod sa iyang mga kahimanwa. Well, as I have said, it is not bad at all. After all, an sa tuya pong digdi sa kinakban bilang mga Kristiyano, we are born not to please other people, but to please our Lord. The eyes of our Lord. Kaya, ang pagtaon ni limitasyon sa mga karahayan na ipinapahiling niya to sa satong mga kapwa, I think this is a good strategy in order for us to express or to convey, ipaabot ta sa indaan sa tuyang mensahe na kita worthy also of appreciation. Kitang mga kuwa, kitang mga Kristiyano, kita po, we are also worthy of appreciation. So dahil naman, bako man yan ang goal ta talaga, main goal ta na ma-appreciate kita, ma-recognize kita. Pero, ang katotohanan po kaya, bilang mga tao, even sa psychology, at least we need appreciation, lalo na sa mga taong yaon sa satong pamilya, yaon sa satuyang komunidad. So, mga tugang, as long as dahil kita maghiganti, padagos lang kita maggibo ng karahayan, okay sana po yan. Dawa diit sana ang nagigibot ang karahayan. Pero dahil man kita maging minimalistic, ang reason ta lang po is to convey to people around us na dahil na-appreciate sa tuyang ginigibo, na kita worthy of appreciation man. Sa panahon ngunyan mga tugang, halos kaya normal na sanaan ma-reject, o kaya dahil kapag tubudan, o kaya dahil kapag akuon, o kaya pagpakarauton ka. In fact, sa samuyang to share with you, may kaidto, at niya pa ako sa luwas, may saro kaming barangay na dati man na pobre. Pero, dahil nga ni nakapag-abroad siya, pagbalik niya, okay na sa iyang kamugtakan. Medyo nag-angat siya sa iyang buhay, mayaman na. Although she remained humble, dawa na mayaman siya. Pero,
Pinadangog ako sa mga paglakaw-lakaw ko duman sa agihan mi. Mga chismosa, ang sinasabi, yan baga si ano, dati baga, ubri man iyan. Mayong-mayo man yan. Kaya ito nga ni, dahi garaw yan nagkakakaning 3 beses sa sarong aldaw. Siguro, kung di yan nag-abroad, dahi nakaagom ning foreigner, dahi man yan magiging mayaman. Pero sa buot-buot ko, ano man sa Indo, kung naging mayaman iyan, kung naka-abroad iyan, o kaya nakaagom ning foreigner iyan. Dapat baga gibuhon nindo yan na at least pangarugan o modelo. Tayan, naghinguwa, dayan naggibo ning maraot, tanganing maabot niya ni estado niya sa buhay. Bakong iyo. So, this is just practically a proof, mga ebidensya po ini mga tugang na dawa gura no kakarahay, dahi mo mapiplease an mga tao, lalo na an sa imong kapwa. So mga tugang, kaya nga ni sa paagi kan sa tuyang ibanghelyo mo niyan, pinapaabot sa satuyan ni Jesus, na mado nanta ini, ining mga lessons, mga adal na ini. First, ang inot pong lesson is this: it does not matter when other people reject us. What matters is our attitude when we face these rejections. Ano si attitude da? Kung kita nakaka-inkwentro kita ning mga rejection sa buhay, nagiging maraot daw kita o nami-maintain ta si composure ta na marahay na tao. Second, that we do not allow rejections to ruin our good outlook in life. So we just spread positivity, bako pong positive COVID kundi positivity in a sense na you are still doing good no matter what happens. You are still doing good even in the midst of rejection. As in ikatulo, we continue to do good even other people are not good to us. So, dawa, bakong marahay sa satuyang kapwa, we still do what is right and necessary. And lastly, we do not allow rejections and maltreatment that we receive from other people to corrupt the inner good in us. Dahil dapat, ibig sabihin kaya, dahil dapat na porke nakakaranas kita ning pagmaltrato o kaya pagpakaraot sa ibang tao, magiging maraot naman kita. In fact, sabi ni San Pablo sa iyang surat sa mga taga-Roma, chapter 12, verse 17 to 19, sabi niya, do not repay evil with evil. Do not repay evil with evil. Be careful to do what is right in the eyes of everyone. Do not take revenge. Dai ka mo magbalos. O kaya in another way, dai ka mo maging siring sa tawong nagpakaraot sa saindo. Kaya lugod mga tugang, like Jesus, may we become like Jesus rather. May we become like Jesus as we maintain our composure in being good people, being good Christians in the midst of rejections in our life. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos na makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibinin banwaan, may bilog na paglaom sa satong langit no na Ama, huli kay Kristo na sa iyang aki, asin sa tuyang paratubos, agaduntan sa tuyang mga kaipuhan, sa lambang kaagadanan sa tuyang sasabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamiibi. An Santo Papa, an gabos na obispo asin kapadian, tanganing sinda maging mga saksi sa katotohan, mamibi kita.
An sa tuyang banwaan, asin ang gabos na banwaan sa kinaban, tanganing magkaigwanin katuninungan, mamibi kita. Kagurang nanin ang yugaan sa mong pamibig. An mga dukha, inaapi, nagtitios, nagihelang, nagugutom, tanganing dai mahalianin paglaom, mamibi kita. Kagurang nanin ang yugaan sa muyang pamibig. An sa tuyang parokya, tanganing gabos, magkaminuutan, asin magtarabang tabangan, mamibi kita. Kagurang nanin ang yugaan sa mong pamibig. Kagurang nan, pakusuga kami sa pagtubod. Pasariga sa paglao, masin palaada sa pagkamuot, uli kay Kristo na sa mong kagurang nan. Amen. Matukaw pa ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya. Sa ilos na kaunganda, at sa kuyang buhay sa kaupahan sa kuyang puso asin kalag na ikadanay na paglingkudan sa himos na nakaganda at sa kuyang isip asin tuon inunusay ko sa imo katalikasan ko para sa kaumawan mo. Kapari ako kamurangan na magdanay na malungkot sa imo. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, makakumalugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumayan asin kamurawayan kan sa imong ngaran, para man sa pakinabang nato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, daranya mo sa imong altar, an atang nin sa mong paglingkod, pakiakuha asin gibuha, na maging sakramento nin sa muyang kaligtasan. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigawasin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Ginibo mo na ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo. Asin ipinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay. Nanganing siring sa mga namamahala. Maging kagurangnan sa gabos mong lilalang. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaibakan gabos na angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Diyos ni mga hukbo.
Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, igananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami. Pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, na sinitinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakankaini, ni. Dainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, na inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dukol, para sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, pinapahayag, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako wasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon ka sa langit. Pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa raldaw, itao mo sa muyang ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Kasi nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean,
Heso Kristo ang kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, kataninungan iminawalat ko sa indo. Ansa kong kataninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpati narauhan kamonin katuninongan. Peace be with you. Peace. Kordero kan Kordero Diyos, kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Malhod po ang gabos. uya an kordero kan Diyos, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Kamong mga napapagal, asin napapaa sa mundo. Ang hawak ni Kakan, asin inom kamo, kan grasya dulot ni Hesu Kristo. Jesus tinapay, ing pagkabuhay, banal na atang ang pagsaltar. Ako asin ipanao, biyaya ni Diyos Ama. Mudya
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, pinapakusog mo kami, huli kaining tabang sa samuyang kaligtasan. Sa bagsik kaining Eukaristiya, ang tunay na pagtubod magdanay, asin makalakop lugod sa bilog na kinaban. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po sa pagpangadi kang Oratio Imperata. Oratio Imperata. Gabos po kita. Amang maherakon, asin mapagmakulog. Minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Inahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop ngunyan, asin nagdadara nin kagadanan. Inahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot. Mapara sa mo ang takot, nadara kan helang, asin kagadanan. May balik an sa mong paglaom, asin mapakusog an sa mong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo, ang mga taong naghihingowa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal, kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mong mga pagingowa, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman, makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan, sa isip asin sa hawak. Kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahelangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan, ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itaumo sa mo ang biyaya na magingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan sa panahon nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi huli ki Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kairaki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamiibi mo kami. San Jose, Ipamiibi mo kami. Matukaw po para sa anunsyo. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Ang satuya pong mas sponsor, CRC LLFCC, asin man ang nagbasa asin ang ministro laiko. Pasalamatan taman ang Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa iyang pag-iriba. Siringman pasalamatan taman ang mahento kang pag-iriba kan PBN Broadcasting Network, asin Converge sa padagos na pag-air kan Misa ning Banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9. Madadalan man po ang Misa ning Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa ning Banwaan. Day po paglingawan na i-like, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na duman sa mga nasa ibang lugar o nasyon na day nakaka-atender ning Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Diyos maray na banggi po sa Indo.
Takaw sa mga nalanin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya dahon yatok munyan. Ang tataramon na nadamo, ang dinapahay na nagbaso, ang murahohon ninpa kong gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya